Atu vei thawngpang a lengmi ahcun a kan sung e cuka lei cu kan chambau e ti tampi um ko na tein kei cu kan ralkap cung ah ka lung a tling zungzal ko. Cu te cu a si. E upa sinah hin biacah kan duh hna mi cu kanmah council kan si zong ah acozah kan si zong ah khika le supporter zong kan si zong ah hi bantuk caan Kawl nih cun be cian nan ciat an ti i hi bantuk caan ah hin lu ti cu council ti cu dir ding a si. Kanmah council a si we hi vei usong a si we hi voi riat voi sarih kan tuah i council a si we ci hi voi li voi thum kan tuah i mah ah a tuah a cung ka neimi cu taman vei a ṭhat lio caan hi cu a ho paoh hi kan chim kan rel i kan tuah ta nih a ṭha dih ko. A si kho ti lo. Harnak kan ton tikah hin cun mah bantuk ah hin teke leader cu an chuah tawn. Teke kaungsong pawl nih hi bia han chim tawn. Cucu a tak te hi hi upa maw, ngakchia maw, kaungsong maw, minung sawsawh maw ti kha harnak kan tong tikah hin kan i fiang tawn. Cucaah mipi sinah chim ka duhmi cu Harnak kan ton tikah hin mipi ṭhihruai khotu lu pawl hi kanmah sinah hin kan um ko. Cucu harnak kha herchet tiin vei phisin khawhnak dingah thinlung kan nei. Cucu upa kan tinak a si. Cucaah harnak kan ton caan lio ah kamlo group na van ti i herchet rian a ṭuanmi Phaisa na van chuah i phaisa na van khawm tikah hin kai lawm kho taktak. Phai ka a hlan ah ka chim cang kha phaisa um lo ahcun ṭawl hna zia tuah kho lo ti kha van nor ka duh rih. Cucu vei aho paoh nih nan thei ko lai. Tuzan hi ka chim lawlaw ko lai i rak ka ruat thiam ko u. Bia chim cang hnu hi cu i thleng ding ka duhmi um. Bia chim sawsawh bia chim hi number one vei bia chim hi kan duhmi um. Kan duhmi cu thazaang a dermi thazaang i lak seh. Cun a thei a hngal lomi kha hngal seh. I thleng ding um sile i thleng usih ti ruang he bia kan chim tawnmi a si. Cucaah bia kan chim tikah hi mi cheukhat nih an i lawm lai i mi cheukhat nih cu a thihungmi zong um kho men a si. Aw cucu hei chim lo a ṭha lo le ka van chim ding ka si le thleng ding um si le kan thleng a hau lai ti kha vei van chim ding kai tim. I tuni hi zei ruang ah dah Kawl holh hi na holh ti lo na kan ti si ahcun Kawl holh hi a herh rih lo tiin ka ruah. A ngaitu ding minung hi Lai holh hin a za ko lai tiin ka ruahmi a si ruangah. Cun Kawl holh i ka chim ahcun a ṭha lai lo tiin ka ruah. Cucaah Lai holh te hi ka van hmannak a si. Oh, cucu. Kha a si ahcun kannih cu the Chin, Chin ai timi pawl cu Batazi kong ka chim lai lo aw. Khrih vei Pathian kong ka chim lai. A nungmi Pathian a zummi mi, miphun kan si. Mah bochan i dothlennak kan tuah. Cucu kan philh lo ding ah ṭha. A si ahcun teh Pathian kan zumh i kan Pathian kan i bochan i ral kan tuk kan ti ahcun kan hawlmi ah siseh, kan tuahmi ah siseh, khua kan khanmi ah siseh, hihi Pathian bia he ai karmi a si hnga maw ti hi kan ruah hau. Hihi Pathian bia he aa tlakmi si. Hihi Pathian duh ci te a si. Hihi Pathian duh lomi ci a si ti kha kan thei ko rua ting ka ruah. Cucaah atu hi mi Aung Hlaing nih cun Lawlawse cu vanlawng a nei ruangah a kan tei kan ti lai cu kan vun khan ve hau cu. Natein kan tei lai kan ti lengmang kha zeitik ah dah Mi Aung Hlaing ralkap cu kan tei lai ti cu kan thei lo nate kan tei lai cu cucu a fiang ko cu. Kha nau sung ah cu kan tei lai cu. Natein kan tuk lio ah hin vei A ṭhi, a khaih, a ciah, a song, a tlawm bik in tei usih ti kan duh. Au cu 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 si. A hlan ah kan a kan chim cang kha. Thantlang hna kha luhhnawh i minung 70 80 hna kha kan nungnak thap i kan luhhnawh ah kan tei ko lai cu. Kan hoi le an vei EAO pawl bantuk kha kan tuah ahcun nate kha kha kan duh lo ruangah herchet vei an rei kha kan theiter lai i dusa dusa te kan nam lai kan tinak a si. Natein CG kong cu chim khawh si lo i vanlawng nih a kan ṭhuat tuk ruangah khan kan fale pawl kha kan ralkap pawl kha hnu lawlaw sen a vei na on so ta kan ti lai cu. I kei cu ka tuat minung pa zeizat ah kan thi cang ti hi ka tuat tawn. Mah kha a song le a nain kha ka tuak. Sakasa lei zeizat an thi, kanmah lei zeizat ah kan thi. Zeizat ah hma kan pu, zeizat hliam kan tuar ti kha lolo se ka tuak. Zei ruangah a donghnak ah cu kan tei lai ti kha ka thei ruang kha si. Hi kha ka van chim cang lai. Pathian kan i bochan kan ti. Pathian bia ning te kan kal kan ti. A si ahcun Kha atu i kan dohnak ah biapi takmi cu min a si. Min a si. Min ah hin Pathian nih hin a mit le a thinlung hi min ah hi a ruah ngai. Cucaah kanmah Thantlang ah hin kei cu Thantlang operation ka ti ko i atu Tilim operation kan ti. 1 2 3 4 tiang kan phan. Cucu hi tilim ti hi a sullam zong hi mipi mizate nih kan theih a hau. What is the tilim? Tilim ti nak cu zeidah si ti kha kan fiang hau. Cu tilim cu min ca biapi tuk ruangah a her ahcun a min zong kan thleng ko lo ka ti. Kei cu. Pakhat khat thil kan tuah i a tlamtling lonak um ahcun zei ruangah dah ti cu kan ruah hau. Cun Kawl holh in cun zopain sanya, seipain sanya thleng ding kan hau. Zopain sanya tu cu kuanzeng tam deuh i chuahpi a hau lai. Cun mepin lei hi ah hin cun anmah hriamnak he kanmah hriamnak he aa khat ko. Kan i tluk ko. Vanlawng kan nei lo cu si ko. I mepin zong ah siseh, van zong ah siseh, darong zong ah siseh, a ṭha deuhmi, zei a ṭha deuhmi le a thi deuhmi pawl zong kha khakha cu vei ralkap lei leikap kha si kei cu tampi kai thlak duh lo. Cun platoon kan timi siyi byuha hna zong kha kan ralkap pawl nih ralkap bawi pawl nih an tuah te ko lai. Khakha cu ka seichia hna, ka lung a tling. Kei chim a hau lo. Kei nih chim ka duhmi cu zoh seipai saya chim ka duh. Thinlung kong le he ka chim ka duh. Pathian nih thinlung he a zohtu si. I ziah sabawi kong cu cutin a chim. Ral tei tham cu zeizong hma sai lo ti bantuk. Ziah khi ka lei pawl zong cu RKA zong cu ral can tei thuahmah ko seh. Anmah cu Pathian nih ṭan ṭan lo cu um ko seh law khi khin an thuat thluahmah an tei ko seh nan ti lai. Kannih cu kan i thawk lio hrimhrim ah hin Pathian bia le Pathian bochan le Pathian hnatlaknak i kan kal lai kan ti ṭung i a min kan sakmi hna zong siseh, bia le hawl kan chim ti hna zong siseh, i phorhlawknak bia hna hi tampi um sual hnga maw? Hi Pathian lung kan tling lo na si hnga maw ti zong ah ka ruat kei cu. Cucu mipi sinah ka chim ka duhmi si. I atu hi kei cu ka ti hna. Kan kawngsi zong ah siseh, a cozah zong siseh, hluttaw zong si zong ah, CNF CNN si zong ah, kan ṭamhmu pawl upa deu popo hi cu ka chim tawn ko. Kanmah tal hi cu felfai ngai in Pathian bia he her che zul li mu tha te um tuah usih. Mah caan hna ah hin cun vei zain zai in ka chim ahcun kan nupi pong ah mah hin it ri lo ding ah ka ruat kei cu. Zu ding sa ei te hna hi cu ai hlat tuk. I nuam i hercher lam hna zong he kan i hlat rih. Kan thi lai maw kan nung lai maw ka rak ti lengmang ko kha. Kan ralkap cungah he ka cen ko. Ka lung a tling. Ralkap cu kan tang ah um in si. Kan upa pawl kan thinlung hi Pathian nih a kan zoh i hi hi i phorhlawt na um sual maw? Daithlang na um sual hnga maw? Mah le mah pakhat le pakhat mu i ti hram na zong um sual hnga maw? Cu ti ti lo i huham hna i lak i zeikhan he kan i tim sual hnga maw? Cucu ka ruat ngai. Cucu ka ruat ngai. Cucaah min kan sakmi zong siseh, khua kan khan tik zong siseh, thla kan cam tawn bantuk i kan lungthin kan cam bantuk i kan tuahmi thil zong nih hin zulpa seh tin ka duh. A ruang cu Israel tuanbia zong kha nan zoh ko lai. Zeiti caan ah ral an sung i zeiti caan ral an tei ti cu kan thei ko cata. Kanmah upa pawl hi kan biapi tuk ee ti kha ka chim lengmang. I nubu pawl lawng nih thlacam kha bei a za lo. Oh ti kha cucu first step ka chim duhmi a si. Cun second step cu tuni cu voi khat te lawng ka chim ko lai, tampi ka chim duh ti lo. Pahnihnak cu phaisa thawhnak kongkau. Atu khan nan chim tiah US ram ah ummi pawl nih phaisa kan dih lai kan thawk kho lo ee ti kha ka thei i cucu ka khuaruahhar ngai. A hlan ahcun pastor pawl cu eh Pathian rian a ṭuanmi chaste pawl cu eh ral a domi raltuknak ahcun eh phaisa hi pek ding a si lo ti bantuk i zei bantuk theologian dah an si kha ka thei hna lo. Khakhan um tikah khan CNF CNA hna kha vei raltuknak ahcun bawm lo ding ti bantuk zong kha um kho men. Atu hi cu challenge tuah kan in duhmi hna cu Chinpi acozah hi Chinlei Council Chinpi acozah cu acozah pi a si ruangah Pitu Luthu hruaitu acozah an si ruangah raltuknak ah phaisa a ṭheh duh lomi paoh kha phungphio yi hna, ocho yi hna acozah ah khan phaisa kha pastor nan si zong ah nan pek lai, ngakchia an si zong ah nan pek lai, Khrihfa upa zong nan pek dih lai. Cun Pathian rian ṭuan lomi kanmah bantuk kan ti ko lai cu kan dihlak tein raltuknak caah kam lo hna kan i tel lai. Varong hna hi a hlung kan ṭheh lai. Cu ti lo ahcun phaisa hi tam deuh kan chuahpi kho lo ahcun zei kan si lai lo. Cun kanmah kong si zong acozah zong nih tu ka chim ka chim rih lai meeting ah. Zeikhampi si le phuhan i laknak thuamtha hna hi cu kan tuah ti lai lo. Atu cu saike te kan i cit cio ko cang. I inn ṭha lo ṭha zong a herh lo ka ti cang lai. Ani na kan khan a hau. Cuti kan ti lo ahcun ral kan tei lai lo. Ral kan tei lai lo. Hi lungput hi a biapi tuk ee ka ti lemang hna. Pathian nih cu lungput a co. Cunglei kha zo lo. Aw ka kan ruat ta te kan chim kan relmi hna kha tuahtan mi si tikah cucu mipi sinah chim ka duhmi si. Aw cu te cu van si rih selaw tuni hi ka hmai cu a sen dih i ka van chimmi hi nan thei ko lai. Ka hmai a sen bak. A ruang cu zeizong kei zong nih ka tuah kho ti lo. Kan ralkap pawl herchet bai tei an rial ko na tein kap kha lei nih vanlawng ah kan ṭhuat tuk tikah kan har. Anmah zong an cel lai lo. Cucu si. Ha a pathumnak ah donghnak ka van chim lai. Hihi kanmah ralkap lei zong ah kan tabo pa hau. Cucaah one comment te kan kal hmanh ah hin hiti hi kan ti ko ahcun one army ti hi cu a herh ko e ti cu thei cang ko usih. Zeipaoh hi fim a kan chimtu hi um cakhong na ha si lo sungzatlaknak ah hin fim na kan i lak. Atu hi cu kan fim a hau. One comment pi kan kal hmanh ah hei hiti kan ti ko i a chunglei thilri kong cu ka thei pa ve ko i one army si hi te a hau tuk cang hi te ti kha van langter chih ka duh. I CDF le CNA kan si i kan hnulei ah kha policy kan chia lo ah keimah mah nih keimah te nih oh hi hi cu a ciang ka piu tuan ha lai ka ti. Chimpi a sui a ṭap kan ti lai kan ti kha atu cu ṭha ngai. A min te cu Chimpi a sui a ṭap kan ti i ai hlum hlam ngai i ral zong tampi kan tei dih. Kan lung zong aa rual dih ngai cang. A ṭha kan ṭhancho tuk. Mah tluk kan ṭhacho tuk hmanh ah hin kan i rual tuk hmanh ah hin ti one army kan si rih lo tikah ve a caan caan ahcun kan sung caw aw. A caan caan ahcun kan i mawhchiat caw aw. I kan tei te ding hi kan tei ṭhan te ding a fiang ko caah hin a ṭhi a khai a ne song cun a rang deuhnak in kan tei ṭhan khawhnak ding ah hin one army pungsan hi fully kan kal kho lo zong ah a rang khawh chung in i hlum deuh cu kan herh lengmang ko e ti kha van chim ka duh i nizan zong ah kan meeting council meeting zong ah ah khi kanmah CDF he CNA he ṭamhmur vialte zong kha meeting kan au ṭhan lai i felfai deuh le ṭhat deuh i kan tuah tuah lai ti kha kan ceihmi zong si i tuni bia ka chimmi hi vei a har ngaimi bia si i zeitindah na khua nan ruat cio lai ka thei lo. Kei zong atu hi a mawl zong ka mawl pa ko cang rua ma ka ti i cu bia cu ka van chim law ko cang i mipi zong ruat a phu sia cun ruat ko u si law ti kha vei vei van chim ka duhmi si. Hi hnu zong ahcun chim ding zong ka nei lem ti lo, kai lawm.